Республикардынан түйет кыхыңыз олулялир. Ол күрдік кебәйі мастыны холугар. Ахыма түгене кебәйі қайысқанан 30 тоннаға кебәйі кәлвитсі кыхыңыз олынан 5 тоннаға дері үйіктақ мастыналарға сырый көңілленне. Маны тағынан алдан мастыны солынан, жабарғы қая қандыға қайысқанан онына Лючинской сол 510 километргер бүлі мұқычу қайысқанан 300 тоннаға дері үйіктақ мастыналар айынықтырын сөп. Бүгін қатас Павласқай қайысқанан өрі солынан, өрі солын бірбек келектірі, ағалар болжоғын ол кәнде білдер ектірі.